Hola, ¿qué tal, canallas? Aquí Gomar, que nos muestra las pantallas. Hoy vamos a abrir unas botas, vamos a hacer un unboxing y luego una review de unas botas que a mí me encantan. Los jugadores que llevan las botas son Sergio Busquets, Andrés Iniesta y André Gómez, que los tres son del Barça. Vamos a abrirlas, es del pack Just Do It, las botas del Mundial de Rusia 2018 del pack Just Do It de Nike. ¡Vamos! Bueno, chicos, lo habéis adivinado porque el nombre está del título. Son las Magista M2 Obra Elite FG. Me encantan estas botas. Bueno, la suela, las muy clásicas son, aunque las suelas son del siglo XXII. Quitando eso, las botas me encantan. La suela es la suela más bonita que he visto en la vida. Estoy por poner una foto en Instagram poniendo de qué colores. Que es que de repente hay un rojo junto con un dorado. ¡Ah! En la bolsa. ¡Hola! Ah, no eran cordones. No eran cordones de repuesto. ¡Qué guapada de bolsa! El pack Just Do It con Nike en todos los idiomas. Parece reflectante, ¿no? La bolsa. Sí, reflectante ahí, con las letras en plata. Ahí por encima tiene rosa. Como mola la bolsa, es muy ligera, eso me encanta en las nuevas botas de fútbol. Los cordones tienen como purpurina. Y aquí dentro pone Magista Nike Grip Insole Technology. Aquí pone de All Conditions Control, que se puede jugar en todas las condiciones, en lluvia, nieve, agua, hielo, calentamiento global, tifones, terremotos. Os preguntaréis qué son estas 32 líneas que hay aquí atrás de las Magista. Bueno, también mola mucho ahí que ponga Magista y el símbolo de Nike abajo. Son estas líneas que hacen un triángulo, son todos los países que participan en el mundial, que son 32 países. Y eso, la bota representa 32 líneas, que son los 32 países que participan en el Mundial de Rusia 2018. Me encantan también como estos puntos que van para abajo, que luego os lo explicaremos qué son en la review. Y bueno, ¡vamos con la review! Pues vamos con la review de las botas Nike Magista Obra 2 Elite Firm Ground. Os hemos dejado en la descripción el enlace para conseguir estas botas en la tienda de Football Emotion, de quien estamos sacando la información para la review, aparte de tenerla en nuestras manos, ¿vale? Ya sabéis que son del pack Just Do It de Nike, que son botas del Mundial de Rusia 2018, que todas se incorporan en el talón, como os acaba de decir Hugo, un triángulo con 32 líneas, que son los 32 participantes del torneo. La carcasa es espectacular en esta bota. Es una carcasa de una sola pieza, sin costuras, con material de microfibra sintética Kanga Light, que ofrece un ajuste perfecto y una excelente interacción con el balón, gracias a, y se ve claramente, el acabado 3D exterior. El chasis de la bota en este nuevo modelo Obra presenta una malla en el interior de la bota que ofrece un extra de confort y mejor ajuste. La plantilla antideslizante es completamente extraíble y evita movimientos resbaladizos en el interior. La suela, como decía Hugo, ¿de qué color es esta suela? Nos encontramos con uno de los cambios más importantes en esta bota. La placa incorpora tacos semicónicos en la línea exterior y añade 3 tacos laminados formando un círculo en la zona del metatarso para facilitar los giros rápidos. ¿Para quién está recomendada esta bota? Para jugadores de máximo nivel que buscan pues bota de rendimiento profesional. Es una bota de alta gama, profesional, ofrece máximo ajuste y comodidad, además, como siempre, con las últimas tecnologías del sector. Estas botas FG Firm Ground significa que se pueden utilizar en campos de hierba natural y artificial de última generación. Como decía Hugo, una mezcla de lo mejor de las botas clásicas con la tecnología más moderna. Las Nike Magista o Nike Magista Obra 2 Elite Firm Ground, la vais a ver en el Mundial.
ponednos en comentarios qué os parece esta bota y no dejéis de visitar la página web de Football Emotion, os dejamos el enlace en la descripción para que le echéis un vistazo también más pormenorizado. Bueno chicos, si os ha gustado el vídeo dejadle un pedazo de like y suscribiros al canal y ponedme en los comentarios cuál es vuestra bota favorita del Just Do It Pack. Ya sabéis, canallas, nos vemos en vuestras pantallas, chao.